Бур ӵукнаен, студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. 617 миллион манет сюресъёсты выльдыны но лэсьтыны коньдон шаере вуоз федерал бюджетысь. Со пумысен пуктэт улын киньюртэмзэ кельтӥз Россия кивалтэтлэн тӧроез Дмитрий Медведев. Уж кагазын пусъемын: коньдон кутӥськыны кулэ сюрес возёслэсь сюресъёсты выльдон-тупатъян программаоссэ улонэ пыӵатыны. Оглом улосъёс куспын люкемын 55 миллиард манет. Та уж кагазын ик пусъемын: бадӟым сюрес проектъёсъя федерал бюджетысь коньдон висъян но. Удмуртия 19 улосъёс пӧлын ӧвӧл. Сюрес вылтӥ мынон-ветлон куронъёсъя зачётэз школа программае пыртоно. Таӵе ӵектонэн потӥзы Россиысь мерлыко палаталэн ёзчиосыз. Нимысьтыз часъёс висъяно ОБЖ урокъёсын. Соку пиналъёс валтӥсь правилоосын ке но тодматскемын луозы, пусъё мерлыко палатаын. Али та уж семья вылэ куштэмын, но ӵемысь мынон-ветлонъя куронъёсты тӥян анай-атайлэсь адӟем карон ик луэ. Ӵектон вуэмын ни дышетонъя Россия министерствое. Дырызлэсь вазь ЕГЭ сётӥсь пиналъёс тодон-валанъёссэс толэзь пумын эскерозы ини. 23-тӥ южтолэзе дышетӥсьёслы математикаен экзамен сётыны луонлык кылдытэмын. 28-тӥ южтолэзе литератураен но географиен. Нош ӟуч кылэз 30-тӥ южтолэзе сётыны луоз. Кизнер ёросысь дышетскисьёс туэ экзаменъёссэс дырызлэсь вазь уз сётэ. Ёрос школаосты йылпумъясь 78 егитъёс ЕГЭ-ез юнматэм дыре гожтозы. Кыӵе предметъёсыз быръё нылпиос мукет ёросъёсын, милям озьы ик, в основном со обществознание, физика предметъёс, тани по выбору, русский, математика, соиз обязательный предмет, и физика, обществознание. Но быръё ещё и историез но, ӧжытак литератураез но быръё. Дышетсконниосъя учконо ке, Кизнер ёросысь дышетскисьёс ӵемысь Ижкарысь но Казаньысь дышетсконниосы пыро. Вылӥ баллъёсын пиналъёс Москвае но Санкт-Петербурге кошко. Озьы ик элькунмылэн палэназ тодон-валан люканы мыно ожгар ӧнеръёсты быръем егитъёс но. Сӧсыр пиналъёслы дышетскыны луонлык кылдытэмын шаерысь 111 школаосын. Со огъя дышетсконниос пӧлысь 17 процентэз луэ. Туэ лыдпусэз 20 процентозь вуттоно, пусйиз дышетонъя министр Алексей Мирошниченко. Сӧсыр пиналъёсты огшоры школаосын дышетон амал шаерын кутӥське 2011-тӥ арысен. Инклюзив ӧрез паськытатон понна ньыль ар куспын федерал бюджетысь 57 миллион манет вуэмын. Бадӟым люкетэз, 27 миллион, вуиз ортчем арын. Нуналлы быдэ пиналъёслэн синадӟонзы понна нюръяськон. Можга карысь витетӥ номеро нылпи садын 20-тӥ арзэ ини эмчиос покчиослэсь син висёнъёссэс эмъян бордын тыршо. Лэсьтэм ужъёссы адӟымон но данъяськымон. Садикысь потыса 90 процент нылпиослэн синъёссы умойгес адӟыны кутско. Пиналъёс дышетскыны огшоры школаосы мыно. Туэ нылпи садлы 75 ар тырмиз. Нуналлы быдэ пиналъёс та кабинетэ вуо. Татын пичильтыкъёс синъёссэс йӧнато. Кӧня ке час котыр пӧртэм суредъёсты учко, буёлъёсты висъяны дышето, тренажёръёсын ужало. Син эмъямлы садын бадӟым саклык висъяське. Арняяз кык пол пиналъёсты эскерыны нылпи поликлиникаысь врач ветлэ. Син эмъян кабинетын йӧнатӥськом таӵе висёнъёсыз: близорукость, дальнозоркость, астигматизм, косоглазие, амблиопия но мукет вордӥськем патологиосын. Ужало таӵе аппаратъёсмы: амблиотренер, тренажёры, засветка, электростимуляция, магнитостимуляция. Витетӥ номеро нылпи сад та арын 20 ар пала ужа ини. Жаляса верано, арлы быдэ син висёнъёсын курадӟись нылпиослэн лыдзы будэ, верало татысь воспитательёс. Та черен ӵош мукет висёнъёс но пиналъёс борды лякисько. Кудогезлэн буёлъёсты шӧдонзы ыше, мукетъёсыз котырес пространствоез шӧдэмысь дугдо. Соин валче соослы ветлыны но секытгес луэ. Таӵе пиналъёсын нимысьтыз дефектологъёс ужало. Квадрат жёлтый. Квадрат жёлтый. А эти фигурки знаешь? Треугольники. Каждый занятиын, конечно, ми ужаськом мелкий моторика бордын, чиньыос нылпиослэн тоже лябесь, шуыны луоз, да, и вот соин ик со бордын трос уж мынэ. Трос милям занятиосын, кызьы адӟиды ини, кутӥськом зрительной гимнастика. Зрительной гимнастика со юрттэ милемлы син мышцаосты юнматыны, вир отчы тросгес поступать мед кароз шуыса. Али садике 50 пиналъёс ветло. Котькудӥныз воспитательёс нимысьтыз ужаны тыршо. 10-15 адямиен группа ин ужаськом бере, пайда луэ умойгес солэсь. Саклык висъяськом вообще-то ми тазалыклы да синъёслы, именно чтобы нылпиосмы школае потыку огшоры нылпиосын ог радэ султыны мед быгатозы шуыса. Эмъям сяна, воспитательёс бадӟым дышетон уж но нуо. Пиналъёслы шумпотыса сёто нырысетӥ тодон-валанъёс, кырӟанъёс дышето, экто, ял карон дырзэс шудыса ортчыто. Туэ нылпи садлы 75 ар тырмиз. Азьланяз трос ужъёс чакламын на. Валтӥсез — ужан тӥрлыксэс выльдыны. Матысь дыре, оско воспитательёс, таӵе луонлыкъёс одно ик кылдозы. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунамы егит азьветлӥсьёсты дышетскыны кутскозы. Соос понна Ижкарын нимысьтыз школа усьтӥськоз. Сое улосъёсты азинтонъя институт радъя. Школа 1-тӥ оштолэзе ужаны кутскоз. Проектэ 20 аресысен 35 аресозь егитъёс пыриськыны быгатозы. Школа огазеялоз Удмуртиысь котыр ласянь азинлыко егит адямиосты. Соос луонлык басьтозы азьветлӥсь мылкыдзэс будэтыны, азьланьзэс ӝутыны, дышетсконзы адямиен ужаны. Дышетон программа куинь люкетъёслэсь кылдытэмын. Котькудаз устооссэ быръёзы. Финалэ шедем азьветлӥсьёс кивалтонэн герӟаськем калыккуспо форумъёсы пыриськыны быгатозы. Элькунысь кивалтон резерве кутэмын луозы. Сигаевоын гурт театръёс вожвылъяськозы. Конкурс радъяськоз «Победная весна» фестиваль улсын 15-тӥ южтолэзе. Радъясьёс быгатонлыкъёсты кык ӧръя дунъяны чаклало: театр возьматон но флешмоб. Флешмоб номинацие пыриськисьёс видео келяны кулэ луозы. Татчы ньыль ёросъёс пыриськыны малпало. Нош постановкаоссэс ваёзы сизьым коллективъёс. Со Сарапул, Пичи Пурга но Дэри ёросъёсысь вуозы быдэн кык театръёс. Пичи Пурга ёросысь одӥгез театр Брангуртысь. Татысь коллектив Ольга Туктареваен гожтэм «Легезьпу сяська тӧлӟыку» пьесая ужез возьматоз. Максим Вылегжанин «Россия-2» телеканаллэн «Золотой пьедестал» проектаз устоез спортсменэн лыдъямын. Йылпумъян лэсьтэмын тулыспал толэзья. Шаермыстымы дано спортсмен вожвылъяськиз конькиен бызьылысен Павел Кулижниковен. Спортэн тунсыкъяськисьёс тросгес куаразэс сётӥзы Максим Вылегжанин понна. Тодады вайтом: со берлозэ бадӟым вормонзэ Швециын дуннелэн чемпионатаз басьтӥз. Улосчимы скиатлонын нырысетӥ луиз. Берпуметӥез ивортонмы куазь сярысь. Синоптикъёс пусъё: матысь нуналъёсы шаерамы шуныт возиськоз. Туннэ зор но, лымы но луыны кулэ ӧвӧл. Нош ӵуказе но ӵуказе улыса интыен-интыен зор-кот усёз ик. Уйёсы термометръёс 3–8 градус кезьыт возьматозы. Нош нуназе омыр 5 градусозь шуналоз. Таӵе куазь возиськоз арня пумозь. Та дырлы ваньмыз. Кутскем нуналды пайдаё мед ортчоз. Нош выльысь пумиськом ӝытазе, котьку сямен, 20 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.